Vak ama puduna ako'y Mr. Tang may so shinglai the stage ako kajari. As aigi isayse kino saku humsira kanbane haibdi saku humsira haina kanba haibdi mapandagi lakpa ukhul lai nataba atopa singdagi ina yam tani bang sai ei bro James na su sakpulugo aingonda yam thrill ye aduga ngasai mayam sakpi hiba aigi tangkulon natabado ai yam tani ba haitare do mudu tani bane do ayuna isay sao haibsidi sadan chu oye aduga nungsu nungai kamai tawni ado tamo akhoi chief guest oibiriba akhoi tamo sin akhoi angang oingedi sum khanglapani aduga guest of honor. I'm fortunate to meet you, great to meet you. Aduga mayam lakpiriba mayam se ay yam nungsi aduga akhoi yamwa matam sangna akhoi si sei saktrabne ai budi sei haibdi akhoi irang sida yaudabni na ko sai do akhoi gi metei chilnau singbubi yam kuina bundabsi yam kuire ado ngasi ukrulda sumaina unabsi noi mayam si sal noi mayam bu unabsi yam nungai aduga through akhoi gi denfa gi festival sida boi mayam bu unabsi aigi kudo aigi yamna lairo phabani adu ngak nungai thokse ko aina ngasi se ko yam nokningba wa ma haige masum keno tawse haibani akhoi si sida wa se ne la pana te nungai se ne la pani through nungai se ne la pase akhoi gi culture si mangdana ba haidana sinba program amane ai ngasi yam nokningba haige ai si potsi picking tawsi sok si extra yaudraba ado aina ai now thanraida aina now nang aingonda socks ama leibiro aina haiba mana es dada ai lei nang adum keno tawira hakira haina hoi yare na mana dum hapire ko thamoida aina adu haidradi aina mudu ai socks extra yaurok tabdu noida haidradi khangdeba noi kanamda khangdeba ai daneba khangise adu madu hairaganda khangmaneba noi akhoi mayam bi thamoida ko hoji kari no awaba nuai ba mayam alirambani adu phongdok tabni na khangdi aduna through akhoi gi music festival sida adugumba grievances kumba kari layusu adugumba phongdok minaraga discussion tawroga interaction tawroga khangnasi haibagi keno tawbuni. Thank you so much ai matam yam lawre yang hak nuai siko Seva suyana pai wanang suinda pi wasakti kaya yogi ai koi sunai minai wakal se homle ikai sukalake punna magsayu nangani yunangi may kamale sakti amilay sabino Sabino,
이잖아 고마 부림들어서 고마 제가 이번에 또 아이 좀 섞여 새 음악을 sam들게 Barangay Dekapanan Nina Bamayanay Yang kering kalayano Ikalini manin Ringa si
한심하니 Thank you.